La poésie. La poésie est une caverne des mille et une nuits, une étoile perdue dans le fond des jours, les seins de la femme aimée dans le tendre de la nuit, un repas lumineux sous la pression des paumes, le crépuscule qui flambe de désirs arqués, preuve ineffable de la pipite rouge du rêve. Ce sommeil est tiré vers des rives amoureuses, un vertige paisible comme une substance bleue. De la terre qui respire l'enfance retrouvée. Le blanc et le bleu des paysages des anges. La couleur des mondes, les Amériques du ciel. Un verbe au carrefour des routes, aimer d'aimer. L'enfant solitaire qui a dans son cœur les mains de l'exil. Les rues silencieuses à 2 heures du matin dans l'île endormie. La mer qui oublie de frapper de ses vagues le sable de l'oubli. Alors, les paysages de la nuit s'affolèrent des désirs rouges des paroles. D'un mois de mai oublié, mois des prières, mois d'amour, avec Dany le Rouge. Les heures clignotèrent, comme des rumeurs anciennes. Les lumières de la ville reprirent un peu de leurs souvenirs. Les déchirures du temps cherchèrent leurs pierres au bord de tes lèvres. Ta peau nue, ton sexe roux, firent naître des ruches affolantes. Dans le voisinage des étoiles, les solitudes s'inventent des pays de ferveur. Dans les yeux du fils, du poète, s'allume le bleu des songes. La poésie du monde est une sentinelle posée sur la frange de l'obscur, prête à tendre des draps de secours. Un arbre clair, un cerf puissant de tendresse, une aube différente, lève un vent et des paroles bruissantes de vie comme une douce entente. Et quand viendra l'immense lassitude de n'être plus entendu par les oreilles de la ville, les landes abandonnées fleuriront leur muguet et la chanson du grillon. Une douce intimité venue du fond du printemps agite ses ruches et ses abeilles noires. La mort a perdu son calendrier. La poésie s'est vêtue d'habits de putain pour faire l'amour vrai aux populations endormies. Une brise forte de caresses pleine s'enlace à la courbure de tes hanches. Au pas de ma porte, les frissons enrêvés de tes étreintes, le jour se fait beau sous le tremble et son écho bleu. Ce jour même s'étire le long de ta peau douce et chaude de nuit. La poésie et ses splendeurs nocturnes s'installent dans les cheveux d'un petit garçon. Ses lettres rouges, ombrées, crépusculaires, attentives, éclairent les pays du feu dans les veines de l'aube, avec pour compagne les solitudes complices de ton sommeil apaisé. La mort fermera ses paupières devant les rires d'enfants et les jardins poseront leurs mains de fraîcheur sur les épaules de l'amour.